Biblia gɔmesese nyuitɔ. Biblia me dzodzro hena egɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna wònye le edzi yim le RTGVA alo Radio Télévision GVA ƒe didiƒenukpɔmɔa dzi. Ɖe nète ŋu dzroa wò Biblia mea? Eye nu si xlẽm nèle ɖe, ɖe nèle egɔme sem nyuiea? Ne ehiã be yeali ke le Biblia sɔsrɔ̃ me eye yeanya nu ku ɖe mawunya ƒe gɔmesese ŋuti, vevietɔ hena wò kelili le xɔse me kple subɔsubɔ mea, ekem wɔ ɖe sia ɖe nàkpɔ gome le ɣeyiɣi tɔxɛ sia si dzi woda ŋkɔ ɖo be Biblia gɔmesese nyuitɔ la me. Mawu ƒe amesiamina siwo ɖu tu na Biblia eye wose egɔme nyuie wosrɔ̃ nu ku ɖe eŋuti, woafia nu mí le eme eye woaɖo míaƒe biabiawo ŋuti. Biblia gɔmesese nyuitɔ enye wɔna si mada wò ƒu gbeɖe o le RTGVA ƒe didiƒenukpɔmɔ̃a dzi. Miaƒe subɔla Asigli Josaphat ye anɔ amekpekpewo xɔm na mi le Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me. Mawu nayra wò nugɔmesese. Yo, míegava do go le kplɔ̃a ŋu. Ee, míegava do go le atia te be míagage ɖe wɔna tɔxɛ ya me. Woda tanya ɖe edzi be Biblia gɔmesese nyuitɔ abe ale si miekpɔe le ŋgɔgbedo enyawo me ene. Ee, zi ɖeka ke mado woe zɔ ne ame sia ame le míaƒe wɔna tɔxɛ ya me. Biblia gɔmesese nyuitɔ. Le gbɔnye afii, e, nye kpeɖeŋutɔwo le afii, e, ame siwo dzi Mawu tona eye wòte ŋu ɖea nu geɖe gɔme na miawo si nye nukpɔlawo, didiƒenukpɔlawo, e, ku ɖe tanya yi míade tome ŋuti. Hafi míaƒo nu tso tanya ŋutia, míaxɔ gbedonamoe. Ɛɛ, osɔfowo miawoe zɔe. Yo. Leke mia ƒemetɔwo. Woli lo. Ɛɛ, miaƒe hamewo. Wofɔ keke. Mia srɔ̃wo. Wofɔ. Meka ɖe be ame sia ame fɔ. Yo. Mi hã míeda akpe na Aƒetɔ. Míada akpe na Aƒetɔ. Míele dzi. Eyo. Enyo, ɛɛ, matrɔ va exɔa me afi magblɔ na didiƒenukpɔlawo be egbe la, míagade tanya yeye tome le Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me. Míenyaa, edziedzi la, mm, míedoa gbe ɖa, edziedzi míewɔa ɖoɖo, edziedzi dzimesusuwo nɔa mía si, eye tamesusuwo hã nɔa mía si. Ɖoɖoɖowo nɔa míaƒe dzime da ɖe anyi. Vɔ eƒe ŋutilã dodo ɣeaɖewoɣia, eva doa go kuxi geɖe. Hum, nu ka ta wòdoa go kuxi? Eya mee míaku le ŋdi ya alo le ɣeyiɣi me miele mía kpɔm fifi laa? Eya mee míaku. Eya ta tanya si míede tome le gbɔgblɔm be, ɖikeke ƒe ŋusẽ kple xɔse. Osɔfo nakugbe. Kɔmiti Aƒetɔ ƒe asi me. Akpe. Fofo nyuie, dɔmenyɔtɔ kple amenuvela, mítsɔ kafukafu kple bubu tsɔ le na wò le ŋdi ya. Wòe gaɣe agbe gbɔgbɔ na mí, eye nève mía nu bena mía gogbala yawo míagava didiƒe nukpɔmɔ ya dzi ŋdi ya be míadzro wò nya me kple nukpɔlawo. Míeda akpe na wò le mɔnukpɔkpɔ nyui ya ta. Wò manɔmee la, Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea gblɔ be mímate awɔ naneke o, eye vavãtɔ hã, ewòe nɔna ame nyɔna. Eya ta na be wò gbɔgbɔ nava kplɔ mí, be nu sia nu yi míawɔ le teƒe ya numeɖeɖewo katã wòakɔ wò kɔ ŋuti, wòafiɔ mɔ nyui amea ɖe, eye to dzi la, ɖɔɖɔɖo ne wòava eme ɖe eme gɔmesese kple nukpɔkpɔ me. Xɔ bubu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Iyo akpe osɔfo Mawu ne yra. Amen. Enyo ee ɖikeke ƒe ŋusẽ kpakple xɔse ee metsɔ nya ɖe de tome fifi la megblɔ nya ɖe metsɔ kpɔkplɔ yi ɖe me ƒe nya ɖewo va ee vɔ hafi ne mía ake ɖe nua ŋutɔ ŋuti míanya nu yi gblɔm míele míatsɔ ee nyati ve aɖewo le afii míaɖe wo gɔme osɔfo sia bi ee míaɖe nyati ve mawo gɔme. Eva ɖo gbɔnye. Eɖo gbɔwòe ma, ɖikeke. Nyamuna be pastor Dafugbe. Medo gbe ɖa vɔ. Ɖikeke. Yo tutugba mi do gbe ɖa miatɔwo miaƒe eta assemblée Dieu ƒe tatɔwo katã. Srɔ̃ kple vinye le agɔkpa nu. Kple Anese nuka gɔkpɔ nu doe kple pasɔwo katã. Mawu ne yra mi. Miamu yiwo katã nɔ mía kpɔm brada sia brada. Nyati eve eye woda ɖi nye ɖikeke kple xɔse. Míaɖe woame evea gɔme. Yo, matɔ dzi ne ve gɔ anya eyae nye amegã la ƒo ta. Nyawoa. Yo. Ne míaƒo nu ƒo ku ɖe ɖikeke ŋutia, ekpe ɖe mía ŋuti be míse xɔse gɔme tutu gbã. Ne míase xɔse gɔme vɔ koa, ne míatrɔ va dzo yi ɖe ɖikekea dzi. Ke xɔse enye dziɖoɖo ɖe nu siwo kpɔ mɔ na ŋu kple kaka ɖe nu siwo womekpɔna o la dzi. Abe ale si wogblɔe Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 11 kpukpui gbã ene. Ke ame si si xɔse le ya la, mɔkpɔkpɔ le esi. Ame si si xɔse le si la, dziɖoɖo ɖe nu si wòle mɔ kpɔna la dzi eye kakaɖedzi le esi. Eyae mítsɔ ɖe xɔse gɔme. Vɔa ne míatrɔ va yi ɖe ɖikeke gbɔa, enye ame yi ke mekana ɖe eƒe mɔwo dzi kakaka o. Ame yi ke kea ɖi mexɔna kaka ɖe enu sia nu dzi kakaka o. Eye eyi menɔ numekuku wɔ la, va kpɔ be yevu ɖewo gblɔ be ɖikeke hã nu nyui ɖe wònye be ame ɖe ne ke ɖi ko ne wòate ŋu agbe nu le nu vɔ̃ gbɔ alo ate gbe nu le matsiki kple nuwɔna geɖe ɖewo gbɔ elabe eyi amea wɔ matsiki kaka la ke ɖi be nɔ ebla me. Ta míagblɔ be ame yi nye ɖikela la, eƒe nyawo menɔna babla kura o. Menɔ mɔ ɖeka dzi o. Menɔ mɔ ɖeka dzi hã o. Eye Biblia tsɔ ŋkɔ nɛ be ame ma eɖi ƒutsotsoe si ya ƒona ɖe nu yina gbɔnɔe elabena eƒe aliwo dzi menɔna babla le eƒe nuwɔnawo me o. Ne míegayi dzi míegakpɔ ame si ke le ɖi kem la, ame ma Fransegbe yɔe be l'incertitude. Le eƒe nuwɔna ɖe sia ɖe ke wɔna la, mexɔnɛ kple wɔnɛ kple kakaɖedzi adodoemetɔ ale o. Ta wowɔna nuawo ko eye nyateƒea enuawo hã ke meka nua dzi hele wɔm o la, meva wuna nu nyuie ɖe o. Il n'aboutissait pas très bien. Ɖeko ava wu nua nu ko gbegblẽtɔe. Eye eƒe action ɖe kpekpea mewua nu. Míate gblɔnɛ le nyagbe geɖewo me, ɖikeke nɔna nyagbe geɖewo me. Game yi ke le ɖo nam la, nyemexɔ kakaɖedzi be mate ŋu ava le gamea dzi o. Ke ko etrɔ zu eɖikela. Matɔ ɖe fi ma vegoanya alagba zɔe ɖe dzi. Osɔfo na kugbe. Agba va kɔwo me. O, mi ma wɔ gblɔe wɔ gblɔe o. Nubuwo li míagba gblɔ. Ye koe ma ame tia ɖe gɔme. Nu yi matsɔ kpea ye koe nye be ame yi ne le o míagblɔ be xɔsea. Womagba ɖe gɔme ɖo bubu yi ke Biblia ŋutɔ gblɔ. Biblia ya gblɔe da ɖi vɔ. Eka ɖe nua dzi. Mele kpɔm o. Meli kple alɔ ya lé o. Vɔa ŋuɖoɖo gã ɖe le asi o. Dzideƒo gã ɖe le asi o be nye ame kpɔe vɔ. Vɔa ame yi ne kena ɖi alo ɖi kekea, ye koe nye be ne nye meli oa, meli o. Ne nye ŋutɔ nye meli kple asi oa, Asi abido abe ɖe Yesua. Ke nua meli o. Ye ame yi ŋutɔ le Biblia me wotsɔ ɖena nua mekpɔ ɖe gbe sia gbea, ye magblɔ be wole Toma. Ebe ɖe ne Yesu va ɔ, wokpɔe ɔ, eyi gblɔm wole ame nyi ye ye menya ne va. Vɔ ne gba va tsã, ke anya be ye afi woŋɔ nea, ye ŋutɔ atsɔ alɔ ade me akpɔ ɖa. Ɖɔ womeŋɔ ame ɖe kpe nenema tɔgbe o. Ne ekpɔe kpɔa, anya be ye ele kpɔm. Donc nua tɔgbe nɔnɔme ma enyi susu me na amea be nuɖe kpekpe woanɔ gblɔ tsã ya ŋuɖoɖo ɖeke mele si o, kakaɖedzi ɖeke mele si o. Eye nenema amea la, nu ɖe sia ɖe gblɔm mi lea, français be virtuel, enyi blezi blezi ne. Ye ma. Yo. Osɔfo, mede akpe ne miaƒe nugɔmeɖeɖea. Meka ɖe edzi be awɔ nyui na ame aɖe. Vɔa ɖikeke ƒe nya ya kple xɔsea, mi mate ŋu anɔ gblɔm eye magblɔ be nyemanɔ ya me le gbɔgblɔ me o. Míanɔ míaƒe aƒe me. Egɔme be míanɔ míaƒe adoa me. Kristo me ƒe nya gblɔm míele. Labe ne woƒo nu tso ɖikeke ŋutia, enye afɔkunya na Kristotɔ. Labe xɔse kple ɖikeke la, nu ve mawo la, nyemeka ɖe edzi be wote ŋu doa ha tututu o. Vɔ biabia yi le asinye makɔ gblẽ ɖe Osɔfo Nakugbe gbɔ nye be, le Kristo subɔsubɔ me, le míaƒe subɔsubɔ me ɖe, nɔnɔme kawo mee míate ŋu ado dzesi ɖikeke ya le? Aleke wòwɔna dɔ? Akpe ne me menya ne be mese biabia gɔme nyui ɖe ya o. Vɔa ne mase gɔmea, etanya le gblɔgblɔm be ɖikeke ƒe ŋusẽ kple xɔse. Egɔme nyi be enua me vewo do go. Fifia mitsɔ ɖikekea be ele ŋusẽ ɖo le xɔse dzi alo xɔse le ŋusẽ ɖo le ɖikekea dzi nye menya o. Mianɔ yi miakpɔ. Ok, mianɔ yi. Kpe dzo. Ele si agbo ku agbo ekpe. Ne woyɔ ame ɖe be xɔsetɔa, ame ma menye ɖikela o. Ne woyɔ ame ɖe be ɖikeke mamea, ame ma meɖo xɔse o. Eme kɔ ɖa. Ɖoa mía ame yiwo nye kristotɔa, mi xɔ Mawu dzi se, mi xɔ eƒe nya dzi se, mi xɔ Kristo Yesu be nye Mawu vi gbagbe, anyi Mawu ƒe vi, Mawu gbagbe la ƒe vi, mi xɔ dzi se. Eye ŋusẽ ma ne le mía me, mɔkpɔkpɔ ma ne le mía me, dziɖoɖo ma ne le mía mea, ye wɔ mí xɔsetɔwo. Ke eɖikeke la, alo ame ke naɖia, ya be yi mele nua kpɔm oa, ya yi meka ɖe edzi o. Yesu ŋutɔ mi kpɔe kpɔa, Mawua mi kpɔe kpɔa, eye nu yi gblɔ mi le ma ɖe, ŋutɔŋutɔ ya, na ame ɖe mesusu me le nenema, ele akpa sagã ne xɔse. Ɖoa xɔse neva etutu na ɖikeke. Ne ɖikeke tsa va xɔ ɖoƒea, xɔse tsa ŋgba li o. Le deux se face simultanément. Ame evea kpata wole xɔ teƒe le nɔnɔe si ma azikpui wònyea, soit xɔse na anyi le azikpuia me kpɔa vɔ amea dzo. Alo ɖikeke va kpɔ amea mele Mawu me lɔlɔ̃nu me o. Womema nɛ 50-50 o. Eo ɖikeke kple xɔse mate ma zikpui ɖeka o. Nui menya ye ma. Ta ŋusẽ ame ve ye. Ne mía kristotɔwo la, míawo mi ɖo xɔse ɖe Mawu dzi. Mínya be ŋusẽwo katã tɔ ɖe li. Mínyɛ bena elɔ̃ míame nya gbɔ. Mínyɛ be ye tsɔ nuvɔ̃wɔlawo mi nyi ta, ye tsɔ via Kristo ɖo ɖa be wòava ku ɖe mía ta. Ŋusẽ ma ne le mía me kple mɔkpɔkpɔ kple kakaɖedzi ma ne le mía mea, ye wɔ mí xɔseviwo. Ke ne ame ɖe be nya ma nyawoe ya, nye meka ɖe dzi o lo. Ame ma nyi ɖikela, menyi Mawu vi o, mate axɔ dzi se tsã o. Nene medi be ne mese nya wa gɔmea, vɔa ne tsitsia gba se gɔme wu ma. Oh, enya ye le va bia si be le gakame woade dzesi be nɔnɔme kawo me ne woakpɔ le Kristotɔ me nyateƒea. Meɖe kuku tsɔ Biblia wa. Míaxlẽ Hebritɔwo ta 3, kpukpui 22 va se ɖe 28. Job 3, 22 à 26. Wogblɔ be ame siwo akpɔ dzidzɔ atso aseye ati kpo nenye be wokpɔ yɔdo. Ŋutsu si ƒe mɔ bu ɖee, ame si ŋgɔ Mawu tɔ kpɔ ɖo, Mawu tɔ glikpa tso yi kple eye yi kple Hiob dome. Elabena nye tseɖuɖu xɔ ɖe nuɖuɖu teƒe nam, ye nye hũɖeɖe le dodom abe tsi ene. Elabena nu si vɔ̃m mele la, eva dzinye, eye nu si mele dzodzom nyanya ɖo la, dzɔ ɖe dzinye. Nye mekpɔ ŋutifafa, dzudzɔ kple gbɔɖeme ɖeke wòtso hafi veveawo le ega dom ɖe edzi. Efi yi ke ɖikeke va gena ɖe ame yi le Mawu subɔm mee nye bena ne ge ɖe tetekpɔ ɖewo me. Ege ɖe vevesese ɖewo me ko va dze kpɔkpɔ si be be Mawu megba le yi ŋkɔ sem o. Mawu megale se ƒe gbedodoɖa o. Minya nu ka ta Hiob gblɔ be nu yi vɔ̃ mee le ye dzɔ ɖe edzia? Etae ne yi wɔna yi ɖokui kɔkɔe. Wɔna vɔsa le viawo ta. Vɔsa le viawo ta. Yi ƒe aƒe me ne fa miamiamiamia. Yeana yi ƒe nuwoliawo le game dzi. Gake vevesese gava dzɔ ɖe dzinye la, meke ɖi be Mawu li. Me ɖeko meva le kpɔkpɔ si be nye kple Mawu dome la, etɔ kpɔ. Etɔ glikpa. Ye tsa le glikpa godo ŋtsa be le akpa ya. Megba le kpɔm o la. Megba le kpɔm o. Ne medo ɣli koa, Mawu megba se ne o. Ta bɔbɔe nya ma ɖe enye nya sesẽ ɖe mía katã ye nɔ anyi ɖe teƒea. Kple pasɔ nɔla ɖeke mele vo. Ɣeyiɣi me ke le susui be Mawu la tɔ ne metɔ na wɔ la, ake ɖi be Mawu gbagbe ɖe subɔ yi le. Mawu aɖe le yi gbɔ. Mawu yi ke publie na amewo la. Eye enya teƒe yi ɖe agbeƒã na amewo la, ele tɔtɔ na yi. Vɔ ne fi yi ke Mawua meva le tɔtɔ na o la, kpatakpata o la, kple dɔ ɖo ko ne va lé ko ma se gɔme. Wònye be Satana ye le base. Yohanes tsa ke ɖi. Ao, nu va yi bia se bena ɖe Eyi tututu yi ya. tututu va hafi yi le xaxa ya me Kaka to kaka wo- wo ta tso gbe ɖe yi nu ma hã. O zikpuia. Vɔ eɖo ŋuti tsa yi tsa na me Yesu tsa na nua ɖe fu lo. O, ebe he yina nɔ kpɔ ŋkunɔ le nu kpɔ tokunɔ nu Kpa se. ye nyi nya. Ne nye me kpɔ ɖe o Eɖo la, ŋuti. ne nye me ɖe o la, mía me le dɔ dzi ke nu yi le me va nɔ la, ɖewohĩ etso fofonye gbɔ. Megblɔ wu nu nenema ne ɖekadzea ne wòanya be ɖe Mawu melɔlɔ nu. Ebe wo ne va gblɔ nɛ be tokunɔ le nu se, ŋkugbagbatɔ le nu se. Dzo be ekpɔ be gamea tsa be ne su ɖe agbɔ na mi o. Ba gamea tsa su ɖe agbɔ na mi o ɖe. Ba tsɔ tete ɖe fi ya gbɔ be xaxa ɖo la wɔe be wo xɔsetɔ gãtɔa ɖoko eɖi ko la va ke le xexea ɖo yi. Ya zɔ ɖo ŋkɔgbe. Enye nɔnɔme aɖe yi nɔ anyi ɖaa le míaƒe dzime. Ɖikeke. Mekpɔ be nu yi wònyea, menye nane, na, ne míegbɔ o, míelɔ̃ o. Ava va kokoko. Vɔ ale yi míanɔ agbe, ale yi mía awɔ mía ɖokuiwo le ɣeyiɣi ma me la, eyae wòle be míasrɔ̃. Ke nenye be ɖikeke ya tɔgbi ge ɖe ame ƒe dzime, Kristotɔ ƒe dzime, kpɔ míeyia ɖe sɔleme, míedoa gbe ɖa ɖe hiahiã vovovovowo ta. Ɣeaɖewoɣi la, nànɔ gbe dom ɖa ɖe hiahiã ya ta kekekekekekekeke vɔa ele kpɔkpɔm be mele eme vam o. Nèle mɔ kpɔm be, O, Aƒetɔ, ɣeyiɣia de la, Aƒetɔ, wɔ, ɣeyiɣia de la, Kɔ wo ŋkɔ ŋuti. kɔ wo ŋkɔ ŋuti. Vɔa mele eme vam o. Eva vana, eva wɔna be ne wogatsɔ tanya ma ɖo ɖa be wonedo gbe ɖa gɔ̃ hã, míedoa gbe ɖa vɔ la, enu yi dzi ko míedoa gbe ɖa le. Elabe gbedodoɖa ne xɔse mekpe ɖe ŋuwò o la, enu nya gbɔlo ko wònye gblɔm nèle. Ne vava me nenema le Kristotɔ ƒe agbe me ɖe, aleke wòle be Kristotɔ nanɔ? Osɔfo Nakugbe. Akpe hafi míaɖo fi ma ɖe. Pastor xlẽ nane ne míevia le Yob ƒe agbalẽ me. Nyɔnu aɖe le to nɔnɔme sesẽ ɖe me eye wòva yi me osɔfo gbɔ ɖe nyawo kaka yi. Osɔfoa de dzi ƒo nɛ gblɔ be, O, nyateƒe, ele se veve. Ame ɖe le Biblia me woyɔna be Yob. Eye wògblɔe gblɔe kaka le be la, Yob tɔe aɖe, Biblia me tɔe ma. Tɔnyea nya ŋutɔŋutɔ gblɔm mele nɔ. Le kpɔ fifia. Ebe Yob tɔea, Biblia me Biblia me nya tɔe. ma la, pasɔ. Tɔnyea ɖe, enu ŋutɔŋutɔe, alive. Ta, wobe yɔ, ekpɔ kaka fi nyɔnua me susu ya. Eya fiɔ be ɖikeke xɔe. Exɔe Dose blibo. Be nu yi me toe lea, est-ce que Mawu gba li nyateƒea? Ne ɖo gamea kpɔa, miame xɔse ʋuʋuna kpeke, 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 kpeke. Ɖe keke xɔse wòa tri akɔ hã, ne ɖikeke ge ɖe me oa, François be oxy, aʋuʋu. Ye na Biblia gblɔ le Yakobo ƒe agbalẽ ta gbã me bena, elabena, Ade. ɛhɛn. Le tso ade afã. Mahe tso adea. Ese. Ke ne ɖe kuku le xɔse me, eye megake ɖi aɖeke o, elabena ame si le ɖi kem la, eɖi ƒutsotsoe si ya ƒona yina gbɔna, elabena ame kema megasusu be yeakpɔ naneke atso Aƒetɔ la gbɔ o. Ŋutsu edzimeve susu la melina sesĩe le eƒe mɔwo katã dzi o. Ye ma. Ne nyi be va ɖo nena Mawu lia, Mawu la wɔea. E nyateƒea, enya ma ɖe, mɔkpɔkpɔ ɖe lia, enye tsã. Ne le nenema kpɔa wo be. Meli ke o. Meli ke o. Ta ne ɖikeke va xɔ nɔƒe le ame ɖe me koa, amea me xɔse ʋuʋuna. Amea megalina ke o. Vɔ afɔkue ne le emea be Biblia be amea ŋgba ɖo mɔ kpɔ be yeaxɔ naneke o. Ŋgba ɖo mɔ kpɔ be yeaxɔ naneke o. Ɛhɛn. Vɔa Biblia ma ke gba gblɔ bena ne mi xɔe se eye mi ka ɖe edzi la, miakpɔ yeƒe nukunu. Ele kpɔ fifia. Ta mía Kristotɔwo, mía amewo xɔ Mawu dzi sea, eye mi xɔ yiƒe nya dzi, ye me ŋugbedodo dzi se la, míanye be ɖe keke nua va va me hã la, mi gba ɖe mɔ be neneme nua yi ke yɔ mi le be ɖikekea me va me. Ne mele nenema, mía me xɔse la nɔ ʋuʋu koa, mía maga li ke o. Kɔ vɔ, ŋugbedodowo yi ɖo mi. Sɔfo Sɛmi. Nyateƒe Yesu ƒe game ŋutɔ tsa eyɔ ameawo be xɔseʋetɔ. Nu ka ta woyɔ va amea be xɔseʋetɔ? Ete ŋu xɔe se be Yesu nye ɖela, eva gbɔ. Vɔ gake xɔsea me mekɔkɔ o. Xɔsea ele vi tukui ɖe ta eyɔe be xɔseʋetɔ. Efia be ɖikeke le xɔsea me. Xɔsea egblẽ vi ɖe. Le kpɔɖeŋu me Petro ƒe ŋutinya eyi ke wòle tɔa dzi kple míaƒe tɔ Yesu Kristo. Wobe tutu gbã be xɔsea li tutu gbã. Ezɔ tsia dzi. Gbɔnɔ vɔ gakea, wobe va ke ɖi. Le yi me ke wòva le kpɔ ƒutsotsoewo le ŋeŋe ɖe me kple tɔ koa, evɔ̃ ye wòdo aƒa be, ao Aƒetɔ ɖem. Wobe tete Aƒetɔ do asi ɖa ye wòɖee. Fi nu yi ta nenye be ɖikekea ge ɖe mía me koa, edina be yeawu xɔsea kekeŋ, ne yeawui, yeafiãe. Vɔ vitɔ ya li la, eyae koe mítsɔ kpɔna amenuveve. Eye le dzɔdzɔ le mía dzi le míaƒe tsɔtsiwo me zi ɖeka be matsɔe kpee nye bena, xɔse ŋutɔ ŋgba le dɔ wɔm le amewo me o. Amewo va tsɔtsia, womeɖi trɔ̃subɔla tsã o, womeɖi tsɔtsitɔ tsã o. Wole vavam ɖo ɖe ko la. Va ye améliorer. Ɛhɛn, koa esu xɔse ʋɛtɔwo. Woli ne vɔ xɔse ʋɛ aɖe ko le wo si, womate xɔ nu o. Ɛɛ, mate kpɔ amenuveve o. Ta ehiã be nenye be xɔse ʋɛa le vava nene la, enya aʋa Kristotɔ ɖe la wɔ ado go le te. Ɛɛ, enya aʋa Kristotɔ la wɔ ado go le te. Yo, ke ne le alea ɖe, le Kristotɔ ƒe agbe me ye míele ɖikeke ƒe nya gblɔm nenema be menye na nu nyui aɖeke wònye o, vɔ wònye seselelãme alo nɔnɔme aɖe yi li ɣesiaɣi. Ke wo kple xɔse ƒe gododo aɖe, leke wòyina dzi? Labe Osɔfo Nakuwe gblɔ be ne xɔse le anyi la, xɔse kplikpa li la, ɖikeke megaɖo la nɔ eteƒea o. Vɔ ne wòva va me be ɖikekea va xɔ zi nɔ anyi ko afia xɔse megali o. Aleke Kristotɔ anɔ agbe ale be seselãme alo nenem ƒe nu eve siawo la wòanya ale si wòate ŋu anɔ agbe kple elabe mate ŋu agblɔ be le Kristo ƒe agbe me la mava gbeɖegbeɖegbeɖe o. Evava gea koe vɔ ne va ɖe, aleke Kristotɔ anɔ agbe? Ne nu vea va ame ɖe ƒe agbe gbɔa, ede amea dzi be wòatsɔ xɔse axɔ Mawu dzi se, atsɔ ɖikeke agbe Abosam ƒe dɔwɔnawo. Eƒea, ame ɖeka xɔse kple ɖikeke ate ŋu wɔ dɔ ɖe eme le akpa nyuitɔ. Xɔse le esi be Mawu li, yi xɔ Mawu dzi se kple eƒe dɔwɔnawo kple eƒe nu sia nu dzi vɔa, yi mexɔ kakaɖedzi be Abosam ƒe ŋugbedodo, eƒe nuwɔnawo ɖe sia ɖe la, eyi wòɖo le eƒe agbe ŋuti la ate ŋu va eme o. Eƒea, ke eye míadu te na amatsiwo, trɔ̃subɔlawo ƒe systemwo, nu ɖe kpekpe, gbeɖaɖawo, nu ɖe kpekpewo kple tɔ ya, míadu te, mía, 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 míake ɖi ɖe woƒe nuwɔnawo ŋuti agblɔ be Mawu koe nye Mawu woɖo la subɔ. Ta enu veawoa, wodoa go le Kristotɔ ƒe agbe me ɣesiaɣi. Vɔ ɖeko mafia nu alo axlɔ̃ nu ame ɖe be megaɖe mɔ ɖikeke neɖu edzi o. Ne ɖikeke ɖu amea dzi la, ye wòtsi ɖikeke ƒe akpa dzi godzi, wòle ɖi kem le xexeme ŋuti, le ke ɖi le gbegblẽ ŋuti, le ke ɖi le makɔmakɔnyenye ŋuti, le ke ɖi le matiki kple sekte me nuwɔna ŋuti vɔ ye wòtsɔ ɖikeke ma gatsɔ va Mawu ƒe aƒe me. Be nɔ nya ke pastor gblɔ la se fo. Pastor ƒe nyawo mele teƒe o. Profetwo ƒe nya ɖeke mele teƒe o. Nuɖe kpekpe mele teƒe o nene o la, nakpɔ be amea ƒe xɔsea eɖi, eɖi si be ŋutsu ɖe yi ke se nya vɔ gake mewɔ ɖe edzi o. Ye wòle si be xɔ si wotu ɖe kewɔ me nene. Eya woƒo etsiwo dza kpɔa, ye be gbɔgbɔmexɔa mu gbloo. Akpe. Ɔsɔfo Nakugbe. Eme be ɖe. Enya yi osɔfo sia bi gblɔ nye ma. Eyi makɔ kpee nye be ɖe. Mawunya na míenya be Kristo ŋutɔ gɔ̃ hã eye wòva ɖo afi yi wogblɔ be eye wòva ɖo dzodzoa me vɔa, eva gblɔ nya ɖe. Enya nyuie be dɔdeasi wònye na ye be yeakɔ eƒe agbe na be mía egbe eye wole gbe kple ame yiwo do ŋgɔ na mía míakpɔ ɖeɖe. Yeakɔ eƒe agbe na asa vɔ. Vɔ ava ɖo afi aɖea, eva gblɔ be, Aƒetɔ alo etɔnye, ne la ne nate ŋuia, nu ya dza dzɔ ɖe dzinyea, ne to nunye va yi. Vɔa le ŋgɔgbea trɔ gblɔ be vɔ le yewo keke mea, wò lɔlɔ̃nu koe. Ne meɖo ŋku nya ma, nyemenya o. Nyemenya lé yi mate ŋu alée ɖo yɔ vɔa, nu kae dzɔ le teƒe ma? Akpe, efi ma ɖe, nu yi ne dzɔ gbe ma gbea menye ɖikeke ye o. Me ɖikeke ye o, vɔa dziɖeleameƒo ele vo ne ɖikeke. Ya xɔ Mawu dzi se, enya xɔ tɔa dzi se, enya be ŋusẽ le yi tɔ si wòate ŋu ɖe ye. Enya be ŋusẽ tsa le si wòate na yeate ŋu tsɔe. Vɔa gãwa me la, yi me Mawu nyenye kple me gbɔgbɔmenɔnɔa megali esi o. Ŋusẽ ma megali o, ezu ŋutilã me kura. Ɖoa etrɔ xɔ míawo me Me vodadawo ɖe eɖokui dzi. Kpa gã mea mía amegbetɔ nyenye katã me vodada, míaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔ, míaƒe fiƒode me ŋusẽ katã yi ya ma dzi. Ena be megba le Mawu ƒe ŋusẽ me o. Ele eme se ma. Eya kpɔa ye me ŋutilã me vevesesea eɖo kɔkɔƒe, français paroxysme, eɖo kɔkɔƒe nɛ. Ye be, ei, fofo, ne le ate ŋu ɖe vevesesea ɖa na ma. Ye nui dzɔa, ye mía hã mi ɖo la wɔna. Vevietɔ ye ma ne tɔ asia, enyɔ zi ɖeka be, wò lɔlɔ̃nu ko ma wɔ. Wò lɔlɔ̃nu ko ma wɔ. Ne va va me bena mi va le to nɔnɔme ɖe me, ye mi va le ke ɖi le Mawu ƒe ŋugbedodowo ŋuti, mi va le ke ɖi bena mɔkpɔkpɔ yi Mawu tsɔ da ɖe ŋkɔ ne mi megadza va wɔ ye medɔ o, ye míabu le xɔse mea, anyɔ be ɣemaɣi me tutua nyagbe ma neva na mi. Be ɖekeke wònye hã, Aƒetɔ menya le eme. Papa, lɔlɔ̃nu neva gbenye me. Ava me kple mava me o hã, mele wò lɔlɔ̃nu me. Ahɛn, ye koe la te ŋu ɖe mí dzo le ge. Enya, ɖikeke menye agblɔ mí le afutɔ me mɔtretre lo. Yɔ, ɖe me míatsɔ ŋkɔ ne nuwu be Abosam. Maɖi ŋutɔŋutɔe. Abosam. Ɖɔ ye wòdzɔ le Adam bɔa mea, Biblia be etsɔ ɖikeke ƒã ɖe Adam kple Eva wo me, ne woake ɖi le Mawu ƒe nya ŋuti. Togbɔ be wodoa go Mawu ŋkume kple ŋkume, ƒona nu na wo sena. Ƒoa nu kplii, ɖoa dze kplii gɔ̃ hã la, Très bien. Abosam gava kɔ susu me ƒe tsakatsaka ɖikeke de wo me be Mawu yi wo ŋutɔwo kpɔna eye Mawu ma va ɖoa dze kpli woa, wova le wo ɖokuiwo biam se be, o, Mawu ya koa meɖe bo le mía blem ya. Nene Abosam gblɔ be ɖe ɖee ekpɔa? Ye be o Mawu gbe na mi be mi ŋgba mi ŋgba kasi tsatsi o be o me nenema yo. Enya be ne gbegbe mi ɖuia nyanya nu nya dzesi tsɔ wu ye tae. Ekpɔa etsɔ ɖikeke ƒã ɖe wo me. Tso game dzia koa mi xɔ Mawu dzi se lo. Mi xɔ eme nya dzi se. Mi le gblɔ tsã, mi le gbeƒã ɖem. Vɔa ne va ɖo afi ɖe ye ele to nɔnɔme ɖewo mea, atrɔ biɔ ɖokuiwo be ihe le Mawu ƒe akɔnta me tututua. Nu yi tae me zi ma tsɛ nɔ be egbe ƒe Kristotɔe míenye. Le nɔnɔme ma me, míaƒe xɔse ele agbe vɔ ne míado go ɖikeke le afi aɖe gbam, míekpe ŋgo kpli ɖe. Le egbe ƒe Kristo subɔm míele, xɔse le mía si egbe le míaƒe subɔsubɔ. Aleke míanɔ agbea? Aleke míawɔ be ɖe exɔse ma yi li ke le mía mea mava dze vuvu le tsitre nu? Akpe kaka ele kplɔ mí nyuie ɖe le Biblia gɔmesese nyuietɔ me. Amegã nye gblɔe tsã, pastor sia bi gblɔe va yi. Mawu ƒe nya, Mawu ƒe nya ye koe la ɖe mí to le me. Na ame yi ɖutu ne mawunya, xlẽna mawunya, dona gbe ɖa kple mawunya, dzrona mawunya mea, ne ɖo ɣema yi me la, enya ma ye nyi ŋusẽ xɔna nɛ, lénɛ ɖe te, ye tsɔna yeƒe ŋuɖoɖowo, ye me magbayɔe ke ye me xɔse, yeƒe mɔkpɔkpɔ katã dana ɖe nya dzi. Ekpɔ ye Hiob va gblɔe, menya be nye Mawu le agbe. Nye ŋutilã te vuvu, ŋɖe kpekpe te nɔ dzɔ. Makpɔ Yehowa ƒe ŋkume. Vɔ ye fa konyi le gɔmedzedzea Vɔ ye gblɔ kaka be Mawu tɔ glikpa ŋgba le yi me ŋkɔ sẽ tsã megba nya tsã kaka ƒo fi de me dzigbe be gbegbe wodoe mefua ŋkeke mawo ne tutui ɖa le ŋkekewo me. Vɔa ye gba va gblɔ be nye Mawu xɔnametɔ le agbe ne ŋutilã nye vuvu bayabaya hã makpɔ yeƒe ŋkume. Eye ne va xlẽ ta 30 vɔ nea be wogblɔna ŋu nya mesena kokokoko. Vɔ fifia nye ŋutɔ nye ŋkuwo kpɔ ɖoa nuwo va ka ɖe me setɔ. Nuwo va nyɔ le kpɔ ma ta Mawu nya kpoe. Ne Mawu nya le mía me eye mi xlẽnɛ dzrona me mitsɔna gbedodoɖa ne ɖo ɣema yia Mawu me gbɔgbɔ léna mi tsina tsitre. Mawu me gbɔgbɔ dona ŋusẽ mi. Ya ma nɔ mea atike kui ɖeke meli o. Amagbe ɖeke meli o. Le nya nu nye kpɔkpɔ nu lo. Vɔ ame tsitsiawoe to nu me wo nyi. Nyateƒe nya ɖe nye nenye be nye ɖe bia tutu gbã nema ko me gbɔgbɔ le fonye tɔa dzi. Enya la me koe. Enya la me koe. Ye míate ɖu dzi le. Elabe abusãwo ƒe tetekpɔa ye mɔnu geɖe le si. Míawo ŋutɔ mikpɔ yi míaƒe tɔ tsi nu dɔ gbɔ va ŋkeke 40 zã 40. Ye wòkpɔ be ŋusẽ vɔ le ŋutsia. Ah, eye ete kpɔ nunu zitɔa. Nu ka wòtsɔ ɖu dzi? Enya la koe. Enya la koe. Megavɔ̃ o, mali ke o, makpe ɖe ŋuwò, matsɔ nye xɔna ƒe ɖusi alé o, ko le da dɔ na ɖokuiwò. O, menye tame, dzɔgbevɔ̃e ƒe tame Mawu bu ɖe mía ŋuti o, negbe dzɔgbenyui ƒe tame. Eye nu ka wogaŋlɔ teƒe bena ne Mawu ƒe gamea da ne didi keke hã, Habakuk Habakuk be ne gba didi keke hã la, ele me va ge kokokokokoko. Nyati ɖo ko nàtsɔ nɔ ŋusẽ do ɖokuiwò la, awɔe be nàtrɔ afɔ. Nàtrɔ afɔ. Mikpɔa enya ɖe yi ke pastor gblɔ ɖe va yi be amea nu ka ewoe gblɔ do nya ɖa tutu gbã be Yesu Kristo ɖe. Egblɔ nya kaka fa konyi kaka vɔ. Eva se retrouver. Etrɔ gbɔ va ɖokui me. Ah, fofo negbe wo lɔlɔ̃nu. Wo lɔlɔ̃nu. Ta ne Kristotɔa le to ɣeyiɣi sesẽ me keke koa, ne tsɔ Biblia ne xlẽ. Ne nɔ se mawunyawo le radiowo dzi. Ne nɔ tele gbɔ hã, ne wòkpɔ mawunya gbɔgblɔ. Ne wokpɔ tele alo témoignage nyuitɔwo wole telewo dzi. Eye wòate ŋu aɖo to alo akpɔ nu ase. Ya ŋutɔ tsa, Biblia megate ɖa le gbɔ o. Ne Biblia te ɖa le gbɔ la ku, la ku le xɔse me kekekeke, la ku pete ta Biblia ŋgba te ɖa le amea gbɔ o. Elabe Biblia me ye míaƒe agbe le. Ye gbɔ agbe míaƒe xɔse. Ye gbɔ agbe míaƒe xɔse. Kema ne ma ase gɔme le be le míaƒe xɔse gbenɔnɔ me míanye ame yiwo doa dzi geɖe. Mía ame yiwo lia ke zã. Eye ne tetekpɔwo gava hã, elabe ne tetekpɔ ƒe ɣeyiɣi, tetekpɔ hã nye nu bubu lo. Ne ya va, nu bubu wònye va le yiyim ye wòva wò agbe me. Vɔ eye wòva ɖe aleke wòle be wò ya nàwɔ abe Kristotɔ ene dze ŋgɔ tetekpɔa? Elabe ne menya wɔwɔ la, eye tetekpɔa vaa, ɖikeke akplɔe ɖo enumake age ɖe eme o. Vɔ ne meɖe mɔ na ɖikeke be ye yi megbe o tetekpɔa va, Mawu kpe ɖe ŋutinye mado go le eme o la, ye meyɔ Mawu o, eye ne ɖe asi le ɖokuiwò ŋu koa, edze nya ɖo biabia ɖokuiwò koa, ɖikeke va bɔbɔ nɔ anyi ɖe ŋkuwò me. Ko nya be yele mɔ tram, yele nu manyomanyo wɔ ge fifi laa. Ye akplɔ mía va biabia mamlɛtɔ gbɔ, eya wònye nya makɔ da ɖe nye osɔfowo ƒe akɔme be, nyateƒe le míaƒe subɔsubɔ me la, míedoa go nɔnɔme geɖewo. Le míawo ŋutɔ, wò ŋutɔ ne le aƒe me ye nèle gbe dom ɖa gɔ̃ hã, ne xɔse aɖe mele asiwò o la, nèle gbea dom ɖa vɔ wò ŋutɔ nɔnɔ sem le ɖokuiwò me be yele gblɔ le nuyi dzi koe, mele ememe yim o. Labe nya yi gblɔm wò ŋutɔ nèlea mele kakaɖedzi ɖom ɖe nyaa ŋuti be nya yi gblɔm yele Mawu le esem na ye o. Le keke míawo ŋutɔ míaƒe gbedodoɖa me gɔ̃ hã, ɖikeke nɔna anyi. Eye ne ɖo, ne xɔ de se la, ne menya wɔwɔ la, anye Kristotɔ vɔa, akpa dzi ko nànye, menya le magblɔ. Ekpoe magblɔe. Menye Kristotɔ de ememe o, gota. Ye ko amewo kpɔ be nye Kristotɔ. Vɔ ne nɔnɔme aɖewo va, womakpɔ Kristotɔnyenye ya ƒe afɔɖeɖe ƒe zɔɖeɖe le eme o. Ke egbe Kristotɔ yiwo míenye le míaƒe tanyawo tsatsa mea, ɛɛ dzesidede aɖewo, nɔnɔme aɖewo woawoe kplɔna mí ye míete ŋu léa tanya aɖewo dea tome le egbe ƒe subɔsubɔ yi me míele, egbe ƒe mawusubɔsubɔ ƒe zɔɖeɖe kple ɣeyiɣi yiwo me míele la, aleke míaƒe agbea anɔ ɖo? Aleke Kristotɔ aɖe egbe? Eyo enua ŋutɔ ɖe, eyi le nunyabiase kaka me le eme yi kaka me le kplɔ ɖo kaka me va le kpɔkpɔ be mado taflatse vi ɖe na ame sia ame be tsitsi ɖe edzi le xɔse me nyagã ɖe wònye. Ena wogblɔ be amea nye vedzi alo nye vi fẽ le xɔse me. Ne amea le nye vi fẽ le xɔse me la, ne tetekpɔa va kple eƒe ŋutiɖoɖo le egbɔ. Ne amea tsi hã le Kristo mea, ne ɖikekea va hã, ela te ŋu kpɔ ta nɛ kaba. Vɔ ne amea metsi le Kristo me o, ne amea menya Biblia hã nyuie ɖe oa, ne tetekpɔ alo ɖikekea va, mate ɖu dzi o. Nye megblɔ le fia be, nenye be hafi ɖikeke va va ame ɖe ƒe agbe me, eye wòva kpɔ be xɔse hã mete va le dɔ wɔm nyuie ɖe aleke o, alo xɔsea ŋutɔ alo ɖikekea ŋutɔ dzo va nya xɔsea ɖa le agbewò me. Ye ko nètrɔ zu ɖo ɖea, ne amea tsi le xɔse me la, ele be neyi blemametɔwo ƒe mawusubɔsubɔ gbɔ. Ele be ne wòaɖo ŋku dzi be ame yiwo subɔ le blema mea, wotsɔ wo to ɣeyiɣi sesẽ mawo me. Vɔ aleke wowɔ ɖu dzi? Meyɔ ame gbãtɔ Abraham. Eto xaxa me sugbɔ. Wògato vi ma dzi ƒe xaxa me. Gake Mawu kpe ɖe eŋuti wòɖu dzi. Eva dzi vi gbe ɖeka. Eto ɣeyiɣi sesẽ me vɔ va dzi vi. Sara ko nu abe ɖikela nene. Gake le ya yomea, Mawu ƒe lɔlɔ̃nu neva eme. Eye ne mídzo le fi ma, míayi ɖe Mose gbɔ. Mose to nu sesẽwo me. Mose ke ɖi eyi ta wòsi va yi be ɖe gbea me ɖo. Eyi ŋuvea woɖi fia, ezɔ ɖe edzi be makpɔ be nu ka le dzɔdzɔm. Mawu trɔ asi ɖe eƒe agbe ŋuti. Eye mígakpɔ Daniel o, woto nu sesẽwo me. Ɣeyiɣi me wole Daniel bla tsɔ yina dzata doa gbɔ. Gake enɔ nɔnɔmea me vɔ gake eka ɖe edzi be yiƒe Mawu ate ɖe yi. David siwo, amewo le Biblia me, Eliyawo, Eliyawo, challenge va dzɔ le wo kple nu ka trɔ̃subɔlawo dome, Baal nɔlawo. Eɖu dzi. Donc eɖu dziɖuɖu ƒe nu be nya yiwo ke le Biblia me la, ye ko nàtsa wo katã atsɔ ƒo xlã ɖokuiwò be ah ne le nenea, Mawu la te wɔ yi tsa yi tɔ. Mawu la te ɖe yi tsa le yiƒe vevesese me godoo. Mawu la te kpɔ nublanui ne yi. Ne etsɔ susu mawo, aɖaŋu mawo katã kple Biblia me nyawo kple ŋutinyadzɔdzɔ mawo katã tsɔ ƒo ƒu na ɖokuiwò la, mexɔ se be gododo anɔ eme na wo kokoko. Vɔ ne fi ka amea va tsi le xɔse me o la, gama me ame ɖewo va gena. Wogena pete kaka ne ebia wo se be ɖe nu kae dzɔ ŋgba va tsɔtsi kpɔ be o. Yi ŋutɔ koe. Ne eɖo aɖaŋu ne ʋuwo be yi ŋutɔ koe. Ne woyɔe ʋu be yi ŋutɔ koe kaka ɖeko la va se be bobo egbe tsɔtsi alo. Alo eva le yi ɖe va trɔ zu etuba lo. Alo ame ma ke mi dzesi tsã fifia va trɔ zu bokɔnɔ lo. Alo va trɔ zu ame ɖe ko. Le yi me metsi le xɔse me hafi enua dzɔ ɖe edzi o. Vɔ nu yi me kpɔ le Biblia mea koa, ne amea tsi, amea to ke le Kristo me, le Mawu me koa, eƒona dagbadagba kakakakaka va trɔ fɔna. Eye eƒe ŋutinyawo tsina anyi. Eye ko mekpɔ o. Sɔfo na kume. Míayi ɖe eme agblɔ be ɖe, ne nyi be va le ke ɖia, trɔ ke ɖi le wo ŋutɔ ɖikeke wa ŋuti. Nanya be Mawu nya ye nyi nyateƒea. Megblɔe nyuie ɖe fifi. Douter de son doute. Il faut douter de ton doute et savoir que Dieu est vrai. Ne eva do dzesi be ɖikekea ne le menye fifia meke ɖi le ɖikeke nye ŋuti kɔa, ke nyateƒe ɖe ali. Ye nyi Mawu menya. Kpo evelia la, Do ha kple ame yiwo ɖu tu ne Mawu nya kple xɔse. Ne eva le ha do kple ame gegewo, ame flaflawo, ame maɖɔʋuwo le xɔse me kɔa, Ame malikewo. Ame malikewo, immature, adzago fifi. Woawoe dza kpe ɖe ŋutiwo keke woala agba ɖiɖi flia kpe. Ɛhɛn, ekpɔa, vɔ ne va le ha dom kple ame yiwo ate ŋu do ŋusẽ wo le nya me, ali ke wo le nya mea, ado go le ɖikeke ma me. Eye xɔse la trɔ agbɔ agbe. Mi lɔ̃ mi gbe o. Enu ame eve nyi wole, wotsɔ ɖe nɔnɔe gbɔ ŋutɔ. Gasia game, pasɔ yɔ nyagblɔɖila Elia ŋkɔ fifi. Ame ma yi na dzo ge tso dzi ɖe gbe ne sisi blisiwo vuvua me. Ame ma yi ke wɔ ɖeke eva ɖo afi ɖea, nyɔnu si gbalogbalo me ŋkɔ ave be ebe yi ɖeka ƒe tsã yi me dome gblẽ keke ne eku tsã nyɔ wo. Tɔgbo ku ɖe ye dzɔ ame wu ma. Enu ke dzɔ le fi ma me dzi be míago tsɔ ne ɖo gamea ɖe. Mawu ne ɖe ɖokui fia mi. Na me gblɔ ne ŋutɔ be aƒetɔ ne la va gloglo ɖe ɖokuiwo fia le ŋɖe me ne ma xɔ kaka ɖe dzi. Ɛhɛn, ye ma ye va mlɔ anyi le dzogbalẽtsi ɖe gɔme. Kpa zi ɖeka kpa ʋu Mawu na nu atia ƒu zi ɖeka zi ɖeka. Be o enu ya ne nya kpɔkpɔ via nyui ɖe ɖeke kpɔa ye dzo kua wo ɖe ele konyi fa ne ati ke ƒo se dzo ku. Mele konyi fa ne kpɔ fifia. Enua trɔ, etrɔ dom se be ne nua le ɖekea, menya be wo Mawu ne li. Evɔ ye nua gba dom se gba zɔ nua. Ŋusẽ dodo ma ne va ne mi. Amen. Xɔse ma ne gbɔ agbe na ame ɖe. Ne ŋutɔ. Le yi me ke ɖikeke di be axɔ ɖe teƒe. Nuwo me toto mefa o. Mefa ame ɖeke mate aƒo adegbe agblɔ be wo nu ma me koto ne le kɔa, ye na ye le. Ye le le wɔ nenea. Oh, c'est relatif. Ele vovovo. Ne ɖohi ye me mama me ne va wɔ adze wo ma gba yɔ le anyigba ya dzi o. Yɔ. Kpɔtɔe ame nu veve ne va ne mi. Yeah. Eye mi ame yiwo miado ha kpɔ ne nye ame do ŋusẽ amewo. Eye Mawu ne ɖe ɖokui fia mi ɣemaɣi, ne me gbɔgbɔ ne kplɔ mi dzo le anyidzedze me alo ɖikeke me ne miatrɔ alé xɔse me ɖe asi. Ɖoa miame gbe me subɔsubɔa, ɖeko mi le tsɔtsi yi ko le gbɔgbɔ. Le tsɔtsi yi mi mele ka ɖe Mawu nya dzi o. Mi mele ɖo xɔse kplikpa o. Mi dzo zu ƒutsotsoe. Mawu ne ve mia nu dzro. Ne ve mia nu. Akpe. Yeah. O, ke mi ɖo ta ƒo nya gbɔe. Nyateƒe me di be mi xlẽ nu ɖe. Fiawo ƒe agbalẽ evelia ta 6 kpukpui wi, ta 6 kpukpui 6 va se ɖe 20. Yeah. 2 Rois 7, 17 à 20. Ke efia la, ke fia la ɖe fia ŋume si ƒe alɔ ŋu woziɔ ɖo ɖo la ɖe agbo la nu, eye dukɔ la fanyɛ ɖe agbo la nu wòku. Eke ɖi akpa. Abe ale si Mawu ƒe ame la gblɔ Ne tsi agbe la esime ve ŋutɔ. fia la va egbɔ ene. Elabena esi Mawu ƒe ame la gblɔ na fia la bena, elu dzidzenu eve axɔ sekel ɖeka, eye wɔmemee dzidzenu ɖeka axɔ sekel ɖeka le Samaria ƒe agbo nu. Etsɔ wɔ ale siawo la, efia ŋume la ɖo ŋu na Mawu ƒe ame la gblɔ bena, No, agba kpɔ ɖa, ɖe fɛsɛ tsa. ne Yehowa ɖe fesre ɖe dziƒo ŋu hã la, ɖe nu sia va va mea? Mikpɔ ɖike la eke. Eye wogblɔ be, kpɔ ɖa, akpɔe kple wò ŋkuwo, Vɔa. gake maɖu ɖeke Maɖui o. o. Maɖui o. Eva me nɛ nenema, eye dukɔ la fanyɛ ɖe agbo la nu wòku. Nuxlɔ̃ame ma na ame sia ame, abe ale si Yakobo hã gblɔe ene la, ame le ɖi kem la, ele tsrɔ̃ eƒe agbe. Ne enye Kristotɔ, enye Mawu subɔla ɖe, ele ke ɖi la, ele de agbe wò afɔku me. Enya ame ɖe yi me yina tsɔtsi o, edɔ ɖe kpekpe ke le ɖo te le be yeawɔ la, ne le ɖi ke le dɔwɔa ŋuti la, mawu nu nyui ɖe o. Ne nye dɔkplala le nye le ɖi ke le mɔta, mawu nu nyui ɖe o. Efia xɔ dɔwɔlae o, alo woɖo dukplɔla, woɖo ministre, woɖo amegã ɖea, megake ɖi le wò Mawu subɔsubɔ ŋuti o. Ne ka ɖe wò Mawu dzi la, nu sia nu ɖe si ne ɖo le awu nu nyui. Nye magba wɔ kɔmate, nye magba keke nyame. Mi te mi se nu xexlẽa. Fia ŋuti mea be ne Mawu la gaɖe fesre ɖe dziƒo. Egblɔ le nya gã. Ame gegewoe ge. Adanya ke wògblɔa, elolo Eɖe akpa. fu. Elolo. Eta yi wò ka da ŋu, ka da ɖe Mawu ŋutia. Magbe nyateƒe nubabla nuwo va, mekpɔe ɖo ɖe amewo fanyɛ kple afɔ le agboa nu. Ta. Ɖikeke menyo o. Mía ade se ne ɖikeke gbɔgbɔ vɔ̃ ma be nedzo le Kristotɔ ɖe sia ƒe agbe me loo. Eyo. Enyo. Wozɔ wɔna kugbe. Woyɔna nane tsã be procrastination. Ɖogli alo. Ɖogli ɖogli la. Ewɔ be yi tsã ede nu ɖikekea me gbogbo ɖe. Nya nyɔ ɖe nya gã ɖe ni. Ne mi tɔ ati ne mi tsɔe va conclusion me kpa mi gbadza wɔ ŋɖe. Miatrɔe va. Ne lɔa. Ɖo aɖo yi tsã nya buke. Ŋutɔ. Nya buke. Yi tsã gbɔgbɔ vɔ̃ ɖeke wònye léna ame ɖe asia me. Miatrɔ va wɔ dɔ tso ŋuti. Me xɔse manɔamesiwo vɔ ade nuku fiɔ kple ɖeke matsɔ le me ne kpɔ via. Ta miava wɔ dɔ tso ŋuti. Yo, Osɔfo Mawu ne yra mi ɖe numeɖeɖeawo ta. Meka ɖe edzi be didiƒenukpɔla aɖe hã ewɔ tiatia. Xɔse nenɔ asiwò, mègake ɖi le wò dzi me o. Eye ne ɖikeke va hã, tsɔ xɔse nànyè do go le wò dzi me. Ale be xɔse nakplɔ wò le wò Kristo me gbenɔnɔ ƒe mɔa dzi ne nànye dziɖula kple mawunya me nɔnɔ exexlẽ. Kpɔ mawunya le míaƒe kaƒomɔwo dzi vɔa mí mete ŋu le exlẽm o. TikTok koe. TikTok koe. Mawunya li, Biblia li, ʋegbetɔ, ŋlisitɔ, egbe sia gbe tɔ. Wowɔe le gbe fafia kafua. Evɔ mí mete ŋu xlẽnɛ o, mí mete ŋu ɖona ɣeyiɣi atsɔ míaƒe kaƒomɔwo. Ne ètsɔ kaƒomɔ kɔ ezu tetekpɔ. Etsɔe koa, TikTok nye nu yewo ʋuna gbã. Ye medze si Mawu ƒe ame aɖewo ya wobe yewomaƒle Android ŋutɔ ago gbe ɖe o. Endo trɔ ye koe. Koa yewoƒe susu le teƒe ɖeka. Mamawo sese ŋutɔ paa. Woɖu dzi. Wodze agbagba. Nyame be woɖu dzi. Ŋutɔ. Ye magblɔ le be ame mawo woakafu wo. Ta míatsɔ míaƒe susuwo katã da ɖe Mawu ƒe Nyaa dzi. Nya me ye ɖoŋutiwo katã le. Meka nu yi va o. Ɖikeke nu yi wònye va, meka nu yi wònye va o. Mawu nya me ye wòle. Eye hafi míaƒe xɔse ate ŋu anye dziɖula eye míaƒe agbea aklẽ eye ame aɖe akpɔ ava Kristo gbɔ. Mawu neyra mi eye wòado ŋusẽ ame sia ame. Osɔfo sia bi. Mawu gã, mída akpe eye mídza dze gɔ míyɔ ŋkɔ. Enɔ mía dome, ekplɔ mí le eyi míate wɔ la me. Ɛ̃, gbɔgbɔ kɔkɔe nyagɔmeɖela, wò ŋutɔ ɖe egɔme na wò dukɔwo, wò hamea, nɔlawo, ame sia ame yi ke se mí, kpɔ mí le mɔ ya dzia, gbɔgbɔ ɖe egɔme na ame sia ame. Amen. Nàdo ŋusẽ míawo hã, ana mí nunya kple gɔmesese. Mashinia, dɔwɔƒea, vevietɔ míafo Joe yi ke le emission ya ƒe ŋkɔgbe, nanɔ kplii be ŋkeke yiwo le ŋkɔgbe gbɔna, míagbakpɔ gome le eme le míaƒe Tɔ Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Nyitsɔ gbalawo gbe míagado goe. Bye bye. Biblia gɔmesese nyuitɔ. Biblia me dzodzro hena egɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna wònye le edzi yim le RTGVA alo Radio Télévision GVA ƒe didiƒenukpɔmɔa dzi. Ɖe nète ŋu dzroa wò Biblia mea? Eye nu si xlẽm nèle ɖe, ɖe nèle egɔme sem nyuiea? Ne ehiã be yeali ke le Biblia sɔsrɔ̃ me eye yeanya nu ku ɖe mawunya ƒe gɔmesese ŋuti, vevietɔ hena wò kelili le xɔse me kple subɔsubɔ mea, ekem wɔ ɖesiaɖe nàkpɔ gome le ɣeyiɣi tɔxɛ sia si dzi woda ŋkɔ ɖo be Biblia Gɔmesese Nyuitɔ la me. Mawu ƒe amesiamina siwo ɖu tu na Biblia eye wose egɔme nyuie wosrɔ̃ nu ku ɖe eŋuti, woafia nu mí le eme eye woaɖo míaƒe biabiawo ŋuti. Biblia gɔmesese nyuitɔ enye wɔna si mada wò ƒu gbeɖe o le RTGVA ƒe didiƒenukpɔmɔ̃a dzi. Miaƒe subɔla Asigble Josaphat ye anɔ amekpekpewo xɔm na mi le Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me. Mawu nayra wò nugɔmesese.